déshabillé, quitte l'uniforme fané qui nous sert de passe-partout. Et l'on pourrait crier tout ce que l'on garde par pudeur au fond de nos entrailles mortes. Au fond de nos entrailles mortes. Dans le glaceux du temps qui passe, on se déforme, on se transforme pour prendre la forme du temps. Mais ce qui n'est donc pas à nous ne nous appartient guère plus que ces prières ridicules. Que ces prières ridicules. Le temps nous suit et nous poursuit, et nos grands rêves rapetissent. Et le monde sera petit. Demain, quand nous découvrirons que nous aurions pu agrandir cet univers d'avec nous-mêmes, cet univers d'avec nous-mêmes. Au fond de nos personnes d'or, ce silence que l'on retient, qui hurle sans se faire entendre. On pourrait se déshabiller, lui donner plus de liberté, lui rendre nos gestes et nos lèvres. Lui rendre nos gestes et nos lèvres. On pourrait lui donner la force de venir peindre nos yeux tristes le jour où l'angoisse est cruelle. L'on préfère confier notre crainte à la solitude au risque d'étouffer son cri. Au risque d'étouffer son cri. Dans le glaceux du temps qui passe, l'inquiétude et la solitude font trop souvent l'amour ensemble. Si de nos lèvres s'est penché les discours cachés dans vos larmes, nos regards paraîtraient moins tristes. Nos regards paraîtraient moins lâches.